Саламлашыу ишленмекликни, адепни, намысны, аны немесиди, бир къыйырыды. Саламлашыу бир да багъалы затды дунияда. Адамгъа салам берген, ол бир да уллу сууапды. Эм биринчи ким салам бере эсе, ол сууаплы болады. Кюнде ненча кере кёрсенг да, анча кере салам берирге боллукъса. Сен анга не зат дейсе? Сен анга саулукъ теджейсе, рахатлыкъ теджейсе, къайдам, чырмаусузлукъ теджейсе. Ол себепден эм биринчи салам берирге хаманда ашыкъ дейди. Ангыладыгъызмы? Салам берген сагъатда адам, сёз ючюн, мен олтуруп тура эсем, салам, сен келдинг эсенг, мен ёрге туруп, салам Аллахны саламыды. Ол себепден эки къолунгу ма былай энгишге ийип, энгишге ийип, саламны алай аласа. Эки къолунгу алай энгишге ийип. Къарачай миллетде джангыз эки кере салам берирге болмайды. Ашагъан адамлагъа барсанг, неда ишлей тургъан адамгъа къаты бла озсанг, алагъа салам берирге болмайды. Эркинлигинг джокъду. Ашагъан адамлагъа, ашай тургъан адамлагъа барсанг, аш татлы болсун дейсе. Ишлей тургъаннга, ишинг къолай болсун дейсе. Ишлей тургъан, сен аны ишлей тургъан, бир ташны кётюрюп бара эсе, ол, сен андан гитчерек ташны кётюрюр эсенг да, бойнунда борчунгду, ол ташчыкъны алайдан алып, ол элтген джерге салсанг, олду сени саламынгы багъасы да, ишленмеклигинг да, не зат, адамлыгъынг да олду. А ашай тургъанлагъа уа аш татлы болсун дейсе. Салам бермейсе. Ол сагъатда алайда не ючюн демейсе. Ол а ёрге турургъа керекли. Ёрге туруп, къолларын энгишге иерге керекли. Аны бла ашарыкъгъа силкиннген этелле. А гырджын эм сыйлыды. Мюрзеу сыйлыды. Ол себепден сен ёрге турмазгъа керексе. Олтуруп тургъанлай. Кел, джаным, джууукъ бол, сеннге да аш татлы болсун, къыйырын ал, тут да, хайда, аша да тебире деп къояса. Орун да бермейсе анга. Сен орун берсенг, ёрге туруп силкиннген этериксе. Къыйырына, хайда, шиндикни ал да, албайчыкъ бол, тур да къал деп къоялла. Ангыладынг? Ма алайды. Салам ол Аллахны саламыды. Ол себепден хаманда ол салам берирге ашыкъгъан этерикди адам. Кюнде ненча кере берсенг да, аллай бир салам берирге керексе. Салам бла ишленмеклигинг белгилиди. Ариу сен кёрюп болмагъан адамынг тюбесе да, сен биринчи салам берип ётсенг, ол сеннге бир да аман уллу дараджа болады. Сен аны бла аууз къарангы ачханынча эсе, ачыкъ джюрегинги билдирген этесе. Ангыладыгъызмы? Сора юйге, сёзден, юйге бир сыйлы къонакъ келди эсе. Энди ма сиз келдигиз, ма меннге келдигиз. Кече къалдыгъыз. Шукур, алхамдулиллах, бурундан келген адетди. Ол кюн мени ийнегим бузоу тапды эсе, не бир къоюм къозу тапды эсе, не эчки-мечки тапды эсе, не байталым тай тапды эсе, ма ол табылгъан затны анга теджеген этесе. Сен келген бла рысхы келди меннге дейсе. Ол кече туудуртхан Аллах ма ол муну, мени. Ол себепден сен къызгъанмайын бер. Аны, сен аны бермесенг, малынг чарпымайын къаллыкъ тюйюлдю. Не бёрю ашарыкъды, не бир джукъ боллукъду. Алай. Алыргъа унамаса, ол аны ишиди. Андан сора ол кюн алайда джаш тууса, анга ол огъурлу адам, сёз ючюн, келгенди, Исмаил келгенди, неме келгенди, Рустем келгенди. Ол экигиз да огъурлу адамласыз. Да меннге неме тууду, туудукъ тууду, джаш тууду. Къайда, Рустем, сеннге сёз береме, сен ата мунга ат дейме. Ангыладыгъызмы? Сен атайса, сен атадынг, сау бол, кёп джаша дейме. Алай болса да, энди сен атагъанса, а Исмаил а, значит, сен атагъанлыкъгъа, ол да кеси Исмаил деп, аны атын сабийге атайма мен. Ангылаймысыз? Сеннге ол сыйны береме, ат атаргъа. Анга да Исмаилни атын атайма. Ма, неме, къонакъбайлыкъ деп анга айталла. Эм биринчи къонакъбайлыкъгъа, къонакъ болуп киргени сагъатда, къонакъ къойдан джууаш деп не ючюн айталла? Аны эки кёзю сокъур болургъа керекди. Эки къулагъы сангырау болургъа керекди. Аузуна ие болургъа керекди. Артыкъ зат сёлешмезге керекди. Ол аллына да къарап, мынга да къарап, тёрт джанына да къарап, экинчи бери чыкъса, ой, осу бар эди, бусу бар эди, алай уакъыт киреди, былай киреди деп, алай сёз этип чыгъаргъа боллукъ тюйюлдю. Не ол эшитген эсенг, алайда да ауур зат эшитген эсенг, сангырау бол да, джукъ да эшитмей къой. Къонакъ къойдан джууаш деп аны ючюн айтылады. Къонакъгъа эм биринчи сусап бериледи. Юйде эр киши бар эсе, ол тутады. Эр киши джокъ эсе да, бир джетип тургъан улан сабий бар эсе, анга береди да, ол тиширыу, ол да андады да, ол обслуживать этеди. Алай болмаса, башха. Къонакъ адам юйде, къонакъбай кетеди бир. Къонакъ келгинчи дери къонакъ уялыр. Кете тебресе, къонакъбай уялыр, дейди. Ол къонакъны къурулай иерге амал джокъду. Къайдам, джолоучу эсе, азыкъ саллыкъса. Алайды. Къайдам, эки аягъы, эки чуругъу, заты, къайдам, кир эсе, зат этсе, аны джууп, джарашдырып, эртден ол къобаргъа хазыр этерге этеди. Джамчысын, кийимин, суу болуп келген эсе, аны кептирирге керекди. Аллай адетле бар эди. Алайды. Къонакъгъа ол кюн, келген кюнюнде мал сояргъа да болады. Сен меннге, Аллах сени меннге къонакъгъа ийгенди, Аллахны ийген къонагъыды. Мен сеннге къурманлыкъ кесеме деп, алай этерге керекди. Ол къурманлыкъдан бир джапхагъын къонакъгъа саласа. Сюйсенг биширип, сюйсенг къалай сюйсенг алай салагъын десе. Ма бу сени къурманлыгъынг деп алай айтаса. Андан сора ол да кетеди. Ма алайды. Андан сора не затны айтырыкъма, къонакъны, энди къонакъ къурулай кирмейди юйге. Не зат болса да бир затчыкъ алып барады. Сёзден. Не зат болса да. Сабийле бар эселе, алагъа бир уакъ-тюек, конфет-манфет зат алып бараса. Алайды. Алайда анда бир къарт къатын зат бар эсе, къайдам, месчик элтесе. Месчик элтесе. Алай, ма алайды, джаулукъ элтесе, зат этесе, алай элтесе, къонакъгъа бара эсенг. Къонакъбай ёмюрде сормайды биринчи. Къайдан келесе, нек келесе, не джумушунг барды, не затды деп, алай сорау болмайды. Анга ашатып, ичирип бошагъандан сора, кенгешге кетгенден сора, ныгъышха кетгенден сора, ол сагъатда айтаса: «Не бла джарайым, неме, ишинге, не джумушунг барды, мен джарар зат ненг барды?» — деп алай айтаса. Ол кюн не ауур ишинг бар эсе да, не ауур ишинг бар эсе да, ол ишинги къойгъан этесе, ол къонакъгъа сый бересе. Всё. Энди бюгюн мени сизге къурманлыгъым джокъду. Алай а, аузумдан къурманлыкъ этейим да къояйым сизге, джашла. Ма алайды. Ма алайды, къонакъ бла къонакъбайны орталыгъы олду. Не болса да, элни къыйырындан келсенг, сен уже бу элге къонакъса. Бу элге къонакъса. Былай джолда бара тургъанлай, къалай барсыз да. Ой, была мени къонакъларым, была келгенле, ма андан келгенле деп, махтаныргъа керекме мен сизни да. Сиз мен джаратхан, мен сюйген къонакъла эсегиз. Мен, ариу неменг болса да, джауунг болуп келсе да арбазынга, ол сеннге къонакъ болуп келгенди. Алайда джаулугъунгу билдирме. Этелигенча, сусап бер, къайдан бир аш бар. Аллах кеси барысын да кёрюп турады. Аны да, сени да, мени да. Ол себепден не джанында да тюзлюк болургъа кюреш. Тюз болургъа кюреш. Вот и всё.